salir. ¿Ah? Hace mucho tiempo que yo vivo preguntándome para qué la tierra es tan redonda y una sola. Si vivimos todos separados, para que sume el cielo. Para que sea el sol que nos alumbra, si no nos queremos mirar. Tantas penas que nos van llevando a todos al final. Cuántas noches, cada noche de ternura habrá que dar. ¿Para qué vivir tan separados si la tierra nos quiere juntar? Si este mundo es uno y para todos.